Geldim buradan pat küt çıktım, kayınçı çağırdım, yok. Bir daha tuttum. Demir kapıydı. Kapıyı derttim. Kapıda kimse yok. Mutfağın penceresine. Akşamları kışta içeride adam görünüyor. Vurdum, baktım burası açıldı. Açıldığı zaman kibrit çaldım. Kibriti şöyle tuttum, baktım ki kayınçıyı da görüyorum, karıyı gördüm karnın içinde. Crime O Stalker. zaman korktum. Sarsıcı olaylar. Tarihler 2 Aralık 1995'i gösterdiğinde Samsun'un Terme ilçesine bağlı Evci kasabası adeta bir ölüm sessizliğine bürünmüştü. Ta ki vahşetin çığlıkları geceyi yırtana kadar. O gece tüyler ürperten cinayetler ardı ardına işlendiğinde kimsenin ruhu bile duymamıştı. Sait Aydın'ı akşam namazına çağırmak üzere evine gelen Durdu Gündoğdu kapıyı çalmasına rağmen içeriden herhangi bir yanıt alamadı. Merakına yenik düşerek mutfağın camından içeri baktığında ise dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Her akşam birlikte camiye gittikleri akrabasının korkunç durumunu görünce hemen jandarmaya haber verdi. Geldim buradan pat küt çıktım, kayınçı çağırdım, yok. Bir daha tuttum. Demir kapıydı. Kapıyı derttim. Kapıda kimse yok. Bu mutfağın penceresine. Akşamları kışta içeride adam görünmüyor. Vurdum, baktım burası açıldı. Açıldığı zaman kibrit çaldım. Kibriti şöyle tuttum, baktım ki kayınçıyı da görüyorum, karıyı gördüm karnın içinde. O zaman korktum. Hemen olay yerine ulaşan jandarma ekipleri kapıyı kırarak içeri girdi. Karşılaştıkları manzara tüyler ürperticiydi. Evin içinde tam 6 cansız beden hareketsiz yatıyordu. Peki bu vahşeti kim, neden yapmış olabilirdi? Sait Aydın'ın bilinen herhangi bir düşmanı yoktu. Jandarma ekiplerinin evde yaptığı ilk incelemeler sonucunda tüm şüpheler Sait Aydın'ın ilk eşinden olan oğlu Muammer Aydın üzerinde yoğunlaşıyordu. Asker kaçağı olduğu bilinen Muammer o gün babasından para istemiş ancak para yok yanıtını almıştı. İstediği parayı alamayınca mı bütün ailesini katletmişti. Bu iddia doğru olabilir miydi? Baba Sait Aydın ve üvey eşi Cevriye Aydın av tüfeğiyle öldürülmüştü. 5, 8, 11 ve 13 yaşlarındaki 4 kardeş ise uykularında bıçaklanmıştı. Ağzına dayanan tüfekle vurulan Sait Aydın'ın vücudunda ağır yaralar ve işkence izleri vardı. Cansız bedenlerin yanında bir not bulunmuştu. Notta şunlar yazıyordu. Bunların sorumlusu tek kişidir. Muammer Aydın. Aramayın çünkü intihar etmeye gidiyorum. Bulamazsınız. Bu notun ardından jandarma ekipleri zanlıyı yakalamak için geniş çaplı bir çalışma başlattı. Ancak Muammer çoktan kayıplara karışmıştı. Ya gerçekten bir yerde intihar etmişti ya da izini kaybettirmişti. Anlatılanlara göre Muammer bir süredir babasını sürekli telefonla arayıp tehdit ediyor ve para istiyordu. Cinayet gecesi her şeyi planlamıştı. Önce evdeki köpekleri alıp aşağıdaki dereye bağlamış, ardından köyün telefon ve elektrik hatlarını kesmişti. Köpekleri eve girerken ses çıkarmamaları için uzaklaştırmış, dış dünyayla bağlantıyı koparmak için de telefon hatlarını devre dışı bırakmıştı. Ben babamı keseceğim, doğrayacağım diye söylüyor mu? Samsun'da hemşire telefona mı bildiriyordu buraya? Böyle tedbirli olun diye. Bu sefer de ne gün, Cuma gün yahut Perşembe günde bu telefon hatlarını kestiler. Kesik hatlarımızı konuşmuyoruz, bulamıyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Bıçağla açmışlar kabloyu, teli içeriden kesmişler, kafasını. Nerede olduğu belli değil. Aydın ailesinin eşyaları o korkunç gecenin sessiz tanıklarıydı. Yarını olmayan minik çocuklardan geriye ise yalnızca sahipsiz oyuncaklar kalmıştı. Evci kasabasının sakinleri ise hala olayın şokunu yaşıyordu. Bu yaşanan vahşete inanamıyorlardı. Bugüne kadar huzur içinde yaşadıkları bu kasabada artık can güvenliklerinden yoksun muydular? Öyle. Biz şimdi odun zarlarını biliriz. Yetkisini verseler bir gün bir kolunu öyle hemen alma yok. Çünkü uzattı beni öldürün diyecek ama öldürmeyeceksin. Ağır ağır. Budayarak. Yani başka bir yol yok. Çünkü araştırın ilk defa oluyor Karadeniz bölgesinde. Çünkü neden? Karadeniz bölgesinde terörist de olmaz.
Bizim aramızda barınamaz çünkü. Bu teröristten de kötü bu insan. Bu insan terörist, bunun yanında evliya yine. Terörist olmasa vurur kaçar gider. Ama bu vahşet yani. 20 yerinden 30 yerinden bıçak atayıp da bu işin işi değil bu. Kasaba halkı zanlının hala yakalanmamış olmasından dolayı panik ve korku içindeydi. Herkes kendi önlemini almaya başlamış, pek çok kişi silah taşımaya yönelmişti. Bir tekme, çünkü elimde inan tabancayla uyuyorum uyuyakalana kadar. Hani bunu devlet de bilse ne olur. Eve giderken de elimde gidiyor. Belki fındıklıktan biri koşarak gelse, babam olsa söyleyene kadar onu atacağım. Hani böyle daha şimdi gezdiği müddetçe sen ben nasıl huzurlu olayım? Evci Kasabası Belediye Başkanı Ali Zorlu, olayla ilgili gazeteleri okurken duygularına hakim olamıyordu. Cenab-ı Hak böyle bir vahşeti kimsenin başına vermesin. Bu olayı tek başına yaptığını zannetmiyorum. Bu bir psikopat olması lazım. Bir insanın yani dini duygularının hiç olmaması dahi bunun yapılmasına bir gerekçe değildir. Yapılan çalışmalara göre cinayet Cuma gecesi işlenmişti. Muammer cinayeti işledikten bir gün sonra, yani ertesi sabah Cumartesi günü saat 13'te ablası Hanife Toraman'ın evine gitmişti. Hanife Toraman o günü şu sözlerle anlatıyor. Dedi bisikletin parasını aldım dedi. 3 milyona bisikletini satmış. Onu aldım dedi. Ev kirasını verdim dedi. Ev odan yapacağız dedi bana. 2 arkadaş tuttuk evi dedi bana. Muammer'in hali ablasına garip gelmişti. Ayakkabılarını giymeye gitti dışarı. Ayakkabıları ıslaktı. Atları da cirin çamuruydu böyle. Dedim ki çamurlar nerede buldun dedim. Bokudur'dan geçtim dedi, bana böyle yaptı da. Sen dedim bana hiç bu ev tutmaya benzemiyor. Sen dedim bana bir yere mi gidiyorsun dedim bana. İstanbul'a gidiyorum dedi bana. Ablasıyla helalleşen Muammer çantasını omzuna attı ve hızla evden uzaklaştı. O çıktıktan sonra odada ne yaptığını anlamak isteyen ablası şüphelerini doğrulayacak başka bir kanıt daha bulmuştu. Odaya girdim. Odada ıslak çorapları var. Onları buldu, elime geçti ıslak çoraplar. İç içe 2 tane çorap giymiş. O zaman düşündüm ki bu dedim 2 tane çorabı niye giymiş? Bu ıslak çoraplar neredeymiş? Hava yağmıyordu. Acaba dedim köylere mi gitti bu? Bundan şüphelendim. Kardeşi gittikten sonra olanları öğrenen Hanife Hanım dehşete düşmüştü. Akşamına da ablam geldi. Akşam karnı kısıyordu. Ablam bana dedi ki kim var dedi. Dedim kimse yok yani dedim. Aç kapıyı çabucak dedi bana. Açtım. Dedi ki köyler hep hasır kesilmiş diye de ben beynimden vuruldum. Dağılan bir yuva, çözülemeyen sorunlar ve problemler içinde kaybolan bir genç. 25 yaşındaki zanlı askere gideceğini söyleyerek yakınlarını ve akrabalarını kandırmış, onlardan para toplamıştı. Uzun bir süre ortalarda görünmedi. Asker kaçağı olduğu için de sürekli yer değiştiriyordu. Ağabeyi Muharrem Aydın, kardeşinin çok farklı ve dengesiz bir ruh hali içinde olduğunu ifade ediyordu. Kendisi söylemiş. Zaten İstanbul'a kadar parasız olduğu zaman yürümüş. Bir kısmını trafik polislerinden gitmiş. Diğer kısımları tekrar yürüyerek dağdan, bayırdan, yoldan, izden oradan gitmiş ekmek istemiş, buradan gitmiş yemek istemiş. Günlerini geçirerek İstanbul'a varmış. Çok fazla dursun, belki bir hafta, belki 2 hafta hiç yemeden durabilir. Örnek olarak küçükken mesela biz 5-6 kişi onu dövemezdik. Köyde dövemezdik onu. Birkaç kişi başa çıkamazdı. Bunu aldığı zaman her şeyi yapmaya göze kestirirdi. Göze kestirdiği şeyi de yapardı, muhakkak da yapardı. Abla Hanife Hanım ise kardeşinin ruh haliyle ilgili şunları söylüyordu. Psikopat gibi bir şeydi yani. Az kafası kızdığımın kulağını kesiyordu. Bıçak vardı üstünde. Bu kadar bıçağı vardı, siyah saplı. Abla ve enişte sürekli korku içinde yaşadıklarını ifade ediyorlardı. Kim bilir, belki de sıranın bir gün kendilerine geleceğini düşünüyorlardı. Şu anda hep tedirginiz ya. Hep ailecek tedirginiz yani. Toraman ailesinin ev sahipleri de tedirgindi. Artık sadece Terme değil, Samsun'a kadar uzanan bir korku hakimdi. Mahalle korkuda desem sana inanır mısın? Şu mahalle korkuda diyelim. Şu mahalle biliyorsun üzerime herkes korkuda. O anasını babasını öldüren bizim daha benim de 2 tane çocuğum var. Yani bunlara bir şey yapabilir. Olay yerinde bulunan not sayesinde tüm şüpheleri kendi üzerinde toplayan Muammer, neden böyle bir insana dönüşmüştü?
Ailemizin kopukluğu mu desem, sahipsizlik desem, sahip çıkanı olmadı. Anneme gitti, annem dedi git oğlum, hani yeriniz yurdunuz orada, babam baksın. Buraya geldi, o da dedi güçlü kuvvetlisiniz, gidin çalışın, bana mı güvendiniz? İşte buraya itilmekten dolayı ben ona mana buluyorum, başka hani değil. Aydın ailesi yıllar önce dağılmıştı. Söylenenlere göre öz anneleri babalarını aldatmış ve çocuklarını terk etmişti. Muharrem Aydın ise tüm bu söylentileri doğruluyordu. Annemin doğrudur. Neticesinde babam zaten bunlara artık tahammül edemeyip ayrıldı yani. Babam çok çabaladı yuvayı yıkmamak için. Çok fedakarlık gösterdi. Ama annem doymak bilmedi yani. 6 Aralık 1995 günü Bursa'nın Orhan Gazi ilçesinde genellikle Karadenizlilerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgede bir kahvehanede oturan yabancı biri dikkat çekmişti. 25 yaşındaki bu genç daha önce o çevrede hiç görülmemişti ve üstelik davranışları da oldukça tuhaftı. İsmin Erkan olduğunu söylüyor bize burada. Samsun'uydu, barası biraz kesikti. Beraber oturup da babası vardı, üvey babasıydı. Sonradan öğreniyoruz. Babasının Sami olduğumuz için o da bizim yanımıza geldi oynamaya. Bir kişi masadan kalkıyor. Oynar mısın dedik ona. Yok oynamam dedi, çay içelim dedi. Yanımızda da çay içmedi. Şu masaya geçti. O da bir tane kola içti. Yani sıkıntısı vardı. Halinden belli oluyordu. Olduğu yerde oturamıyordu. Sürekli aynı kahvehaneye giden Karadenizli gençler bu kişinin davranışları karşısında şüpheye düşmüşlerdi. 12 civarlarında yani öğleye doğru ben kahveye geldim. Ahmet isminde bir arkadaş bana da çağırdı. Yalnız oturuyordu masada. Önünde gazete vardı. Şimdi gazeteyi çaktırmadan açtı şöyle. Dedi Ali abi dedi bir baksana dedi şu fotoğraftaki çocuk dedi bu arkadaşa benziyor mu dedi. Baktım benziyor aynı yani. Niye sordun dedim. Sen nereden böyle sormak icabet. Dedi ya bu burayı kesiyordu dedi fotoğraf dedi resmi dedi. Jiletle beraber dedi ben gördüm dedi. Ben de öyle çaktırmadan baktım. Dedim hakikaten benziyor. İlçede dolaşan bu yabancı, Orhan Gazililerin şüphelerini giderek artırmaya başlamıştı ve çok geçmeden bu şüphelerinde haksız olmadıkları ortaya çıkacaktı. Çünkü Muammer'in öz annesi Gülhan Ekşioğlu ve üvey babası Süleyman Ekşioğlu bu ilçede yaşıyordu. Samsun'dan İstanbul'a, İstanbul'dan buraya gelmiş. Dün artık gelmiş bize öyle söyledi. Bilmiyorum artık. Tabii ben içeri aldım çocuğu. Yemek aldım. Yedik aşağıya geçelim dedim. Bize bir şey anlatmadı. Oturduk efendim sağ olsun. Çay demledik, çay içtik. Televizyon seyrediyoruz. Muammer Aydın olaydan sonra önce İstanbul'a kaçmış, ardından Orhan Gazi'ye öz annesinin yanına gelmişti. O gece Ekşioğlu ailesi ve genç adam televizyon izlerken karşılarına sıcağı sıcağına programına konu olan bu vahşet haberi çıktı. Sıcağı sıcağına geçtiğimiz hafta Samsun'un Terme ilçesine bağlı Evci kasabasında işlenen tüyler ürperten cinayetleri ekranlarınıza getirmişti. Programın ardından Ekşioğlu ailesinin evinde büyük bir şok yaşanıyordu. Ne Süleyman Bey ne de eşi Gülhan Hanım gördüklerine inanabiliyordu. Sıcağı sıcağına tamam. Efendim sağ söyleyeyim. Çocuk orada çıkınca cesetler karşımıza çıkınca bir şaşırdık. Şok geçirdik. Yani doğru. Anası ben. Özoğlunun böyle bir şey yaptığına inanamayan anne fenalaşıyordu. Süleyman Bey üvey oğlunun bu korkunç cinayetleri işlediğini öğrendikten sonra ona teslim olmasını söylüyor ama karşılığında ilginç bir cevap alıyordu. Gitmek istemiyorum. Şovu izleyeceğim diyor. Bak şovu izleyeceğim diyor. Bakacağım ki değil. Benim kardeşlerim bana değil. Ne biçim hareket edecek orada. Kardeşlerim tabii hepsini orada gördü, izledi. Biz buna yalvarıyoruz. Yok baba dedi. Ben teslim olmam dedi birkaç gün daha. Ulan oğlum birkaç gün daha teslim olmasan bu dedim tehlikeli olur. O anda başını artmayınca falan aşağı yukarı saat 12'ye geldi. Tabii çok sıcağı sıcağına program geçti. Bitti. Muammer Aydın da o gün televizyonda yayınlanan programı izlemişti. Üvey babası ve annesine olay günü yaptıklarını şöyle anlatmıştı. Sıcağı sıcağına izlerken bu olayları gördüm, onu orada tanıdım. O zamanları şok geçirdim. Beni tuttular. Anne kendine gel dedi.
Bu rüya gibi geldi bana dedi. Ben bir şişe içkiyle bunu dedi böyle dedi yaptım bu işlemi dedi. Ama dedi bir rüyaydı geldi geçti içim yanıyor dedi. Camdan içeriye girdim dedi. Açtım dedi. Çocuklara dedi saldırdım dedi. Duymasınlar babasının sesini silah sesini duyar da ağlarlar diye çocuklara saldırdım ama dedi. Sanki bir taşa vuruyorum dedi. İnsan hiç yok dedi. Sanki boş yatağa mı vuruyorum dedi. Taşa mı vuruyorum dedi. Sallıyorum dedi gidiyor elim bıçağım ben dedi. Nereye gittiğini bilmiyorum dedi. Gittim dedi odaya dedi. Silah elimde tabi dedi. Babama dedi attım dedi. Hiç dedi, ırganma bile ırganmadı dedi. Allah Allah dedi. Rüya mı bu acaba diyorum yine dedi. Hiç dedi eli dedi boynunda yatıyor dedi. Bir de kadını kaldırdım ayağa. Kalk bakayım ayağa dedim ona dedi. O zaman silah sarıldı dedi. Buna kurşun atmadım dedi. Ona dedi tüyen dipçiyle vurdum dedi. Bu öyle sızdı kaldı. Bir daha vurdum ona dedi. Ondan sonra daha ırganmadı dedi. Oradan dedi kendimi dışarıya attım dedi. Ama önce dedi telefon kablolarını kestim dedi. Ben baba dedi bir şişe büyük rakı içtim dedi bazı işledim zaman. Ben bunları öldürdüm. Muhammed Aydın ben de kendimi intihar edeceğim demiş. Bu televizyonda izledik onu. Peki oğlum dedim sen bazı şey işledin bunu niye yaptın? Bunu niye, bu kağıdı dedim niye yazdın oraya? Baba dedi ben de intihar edecektim. Silahım olsaydı ben kendim vurmuştum dedi. Çocuklar için dili damağı tutuluyor. Hiç konuşamıyor. Seyrederken anne gözlerini böyle eline kapattı. Böyle elini önüne düşürdü. Böyle dudaklarını sıktı. Tüm bunların üzerine çevre halkından biri Muammer Aydın'ı ihbar etti ve polisler harekete geçti. Kapattım, kapı çaldı. Açtık kapıyı. Ben açtım. Çocuk tuvalete gideyim baba dedi. Ben daha zil çalmadan önce. Ben tuvalete gideyim çocuğu. Efendim kapıyı açınca çocuk bir sefer efendim ben öteki kapıyı açınca diş kapıyı çocuk çıktı üstüne. Polisler binayı kuşatınca yakalanacağını anlayan Muammer son çare olarak inşaat halindeki üst kata saklandı. Ancak kaçmayı başaramadı, zanlı kısa sürede yakalanmıştı. Muammer'in üvey babası Süleyman Ekşioğlu, oğlunun yaptıklarını şiddetle kınarken genç adamın neden bu duruma geldiğini şöyle açıklıyordu. Vahşet bu. Vahşet de beteri hem de. Hem de beteri. Bu olacak şey değil ya. Çocuk işte kaynana geldi. Efendim sağına soluna kardeşleri sahip çıkmadı ona. Nereden gittiyse kovuldu. Babası kovdu. Genç adamın annesi Gülhan Hanım, oğlunun büyük bir yalnızlık yaşadığını ifade ediyordu. Kış kıyamet dedi. Gidiyorum ablamın evine oradan kovalıyor beni dedi. Geliyorum dedi kardeşlerimin evine oradan kovalıyor beni dedi. Hepsine pişmanım dedi. Çünkü dedi o adam zaten dedi yaşlıydı ölecekti yakında dedi. Bana bu olayları yaptı beni çok sıkışığa getirdi dedi. Peki, Muammer neden kaçıp izini kaybettirmek yerine Orhan Gazi'ye, annesinin yanına gelmişti? Buraya geldim senden helallik almaya geldim dedi. İntihar mektubunda yazdım oraya dedi kendimi vuracaktım dedi. Evvela bir annem bir uğrayayım da belki inşallah bulurum evde de. Annemden bir af dileyeyim. Bana da hakkını helal etsin. Ondan sonra kendimi harcayayım diye dedi. Düşündüm dedi. Kendime dedi. Sen beni bırakmadın dedi. Muammer cinayetleri işlediğini itiraf ediyordu. Olay akşamı sarhoştum. Babamla kavga ettik. Evlatlıktan reddedeceğini söyleyince beynimden vurulmuşa döndüm. Zaten 12 yaşından beri geçimsizlik sürüyordu beraberce. Aşırı alkol almıştım o akşam. Önce babamı vurdum. Daha sonra öbürleri de oynayınca paniğe kapıldım. Hepsini vurdum. Peki 6 kişiyi birden hunharca ve acımasızca katlederken hiçbir şey hissetmemiş miydi? Ne bileyim anlatılmaz bir şey. Yani hiçbiri kaçmaya fırsat bulamadı mı? Yok. Zaten bizim evimiz sakin bir yerdi. Nereye kaçacaklardı? Tüfeği ne yaptı? Tüfek köyde. Kesici alet olarak ne kullandı? Bıçak. Bıçak nerede? O da köyde. İşledikten sonra zaten görmedim. Karanlıktı her taraf. Ne yaptınız sonra? Çektim gittim sabahleyin. Akşam evde sabahladım. Sabahleyin çektim gittim dağlara. Bursa'ya. Bursa'dan anamın yanına geldim. Muammer neden bu cinayetleri işlediğini şöyle açıklıyordu. Hiç aklımda yoktu. Sadece işte askere gitmek için biraz harçlık istemiştim ondan. Res çekince suratıma kapı kapanınca demek ki bunalıma girmişim. O akşamki yaptığım olay her bir rüya gibi.
Muammer korkunç cinayetlerin ardından bıraktığı mektubu da şöyle açıklıyordu. Bu cinayetlerini benim işlediğimi, yani kimseden sorulmasını, altına da imzamı atmışım, adımı yazmışım. Bir de intihar edeceğim diye bir şey söyledim. Evet, niyetimde intihar vardı. Evet. Fırsat mı bulamadın? Fırsat bulamadım işte. Zanlı yakalanma riskini göze alarak annesini görmeye gelmişti. Zaten benim niyetimde bir ertesi gün teslim olmak vardı. Yani buraya kaçmadın aslında. Öyle mi? Yok, kaçmadım, hiç niyetim yoktu. Annenin yanına mı geldin? Annemin yanına geldim sadece bir helallik almak için. Muammer yaşanan tüm olaylardan dolayı pişman olduğunu dile getiriyordu. Ancak işlediği bu cinayetlerle 6 kişilik Aydın ailesini yok etmişti. Acımasız değildi ama hayat artık bizi alışkanlık haline getirmiş. Pişmanım. Pişman. Ne bekliyorsun dedin? Ne verirlerse. İdam. Hazır. Razı mısın? 6 kişinin ölüm çığlıklarının yankılandığı bu ev, Muammer'in yakalanmasından bir gün sonra kimliği belirsiz kişiler tarafından yakılmıştı. Herhalde bir uğursuzluk gelmesin diye. O ailenin buraya yerleşmemesini istememek gayesiyle evin yandığını düşünüyoruz. Muammer, tüm bu yaşananların ardından tutuklanarak Samsun cezaevine gönderilmişti. Ancak cinayetlerden sonra bir kağıda yazdığı gibi intihar etme düşüncesi onu hiç rahat bırakmamıştı. 12 Ocak gecesi hiçbir şey belli etmeden koğuştaki arkadaşlarına çay ve bisküvi ikram etti. Gece yarısı gittiği lavaboda ise kendini asarak yaşamına son verdi. Samsun Terme'de derin bir yara bırakan bu vahşet sadece 6 canı değil birçok hayatı paramparça etti. Bu olay sevgi eksikliği, yalnızlık, iletişimsizlik ve bastırılan öfkenin nelere yol açabileceğini gözler önüne seriyor. Bir insanın nasıl bu kadar karanlığa sürüklenebileceği sorusu hala akıllarda. Ama kesin olan bir şey var. Toplum olarak görmezden geldiğimiz her sorun bir gün karşımıza çok daha büyük acılarla çıkabiliyor. Bu yüzden bu hikaye sadece geçmişin kanlı bir hatırası değil, gelecekte benzer acıların yaşanmaması için hepimize bir uyarı, bir ders niteliğindedir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.